Vote Rose. Yan! Rose Self. Bisa mo, katangad Jun. Mananalo tayo pag vote out yung isa. No bro, someone pass me. I can't see. It's so dark. Ako yun eh. Kinabahan na. Hindi ako nagsinungaling ah. Ay, nagsinungaling pala ako. Rosal pala sinabi ko. Yay! Ganun pala magsinungaling. Ayoko, nakakahiya. Wah. GG, well played Rose. I like you. Are you a girl? Parang kilala ko na kung sino yung isa. Si Errol yan. Si Errol yan. Ayun, may namatay si Errol nga. Si Errol lang namatay. Ayun o, pak. Oo, ano yun eh? Errol yun, di ba? Kitang-kita ni Errol eh. God damn, yan na, ready for 10.